Ini kucing liarnya batuk sama bersin-bersin. Aku kasih imbusnya ini tadi kurang cepet nariknya, tadi kosong. Ini ternyata cuma 7 mili. Harusnya 1 mili 1 hari 2 kali. Mimi disit ya sayang. Oh pinter, enak, beres deh, cepat sembuh ya. Mamam lagi. Ini lagi menyusui teman-teman, lagi menyusui. Anaknya ada di atas genteng tetangga situ. Tuh tetangganya di situ. Kemarin anaknya baru mati 1. Bawa sini anaknya, bawa sini. Ditinggal-tinggal mulu.